1, 2, 3, let's go! Sige, marheda pagkaaga po sa Sendoga, boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kitang kunyanin Sabado, June 21, 2025. 1FM 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido. Sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obino. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Tobolel. Sondong alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. Duman sa may mga naon nagsisilibrar kan sendang mga kumpleanyo, good morning po. Happy birthday sa Sendoga, boss. Duman sa may mga kamatian Git Wilson, asin po tabi sa gabos na nakatutok na ngunyan na pagkaaga. Mga drivers, mga kamamatapasan na sa sendang mga harong, Sabado man ngunyan. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kaday po nin pinagmamati na naman na katibaadan sa sendang mga hawak mintras nakatutok or nakaantabay digdi sa 1FM. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Kumusta na po tabi kita? Ngunyan na pagkaaga. Saro digdi sa tatawanan tanindalan ining target ngunyan kan Philippine National Police sa bilog na Pilipinas ini, kaya nga ibaga po centralized na yung inaapod na 9/11. Centralized na ini. Igwanin ipinagpapautob po tabi yung PNP na 5-minute response, no? 5 minutes response yung PNP na dapat marespondihan mo tolos an ano yan marespondihan mo tolos po tabi an nangyayaring emerhensya o mga apod ngani po na ang PNP makapagibo po and PNP po tabi is mapreventaran ining mga krimen na nangyayari digdi sa Satuya. Kaya lang ining 5 minutes response duman sa muya garo dai ta kasi nagkaigwaman nga nin problema ta subiktima tabi subiktima daiman nanervyos gayod day po nakaapod sa 9/11 or sa kapitan. Igwa kasi kaso sarong banggi bako kaso banggi kaso ano kaso bang kaso adon ma Webes sa Biyernes. Biyernes na maaga, alao na din maaga, may hinold up sa muya tindahan. Uyogon mo yan, Darwin. Tulogayod ka ang sabi po tabi sa report garo tulo ka tawo nakamotor tapos itong linagani paso bakal na nakakaag po tabi sa indang ano yan tindahan linagani tapos kan maluwas utag sa diri kan maluwas utag sa diri binadil pa
Kaya lang dahil man tinamaan ta yung palusad na kuan, igwa ki semento na naka ulang. Tapos igwa ki testigong nag-suryaw sa kataning, tinutukan kan pendin badil, simpre kuan ka. Ang problema ta, sentro sentro. Sa bagay, kung arog baga ka na nangyayari, day ka man talaga po makuan. Sisay malan matagas-tagas dyan. Sisay man po tabian, maski ako man, may badilan kuan. Ako makuna sana, kumatago na sana. Day ka man talaga pwedeng, tapos day ka man pwedeng magluwas pagsiring kayan may badil. No? Ang kuan ko ta na kay ni, ang pinakamagayon, yung mga barangay, programa po tabi na at least taga-random ka mo, bako man so burubanggi, kundi random, na lakaw lamang po tabi, matangang banggi. Taan krimen, nangyayari yan, kadaklan talaga banggi. Lalo na kung huldapan. Dakula man na, medyo dakula man na tindahan, ang report is nadali is 50,000. 50,000. Siyempre po, saro dyan, sa posibleng dahil mo mawara dyan yung lockout. Baka po tabi igwanin lockout duman sa lugar. Diba? So, ano nga yan ang gigibuhon kang PNP? Ang gigibuhon kang PNP, tangani na at least matulag ini na mga posibleng krimen na magburutwaan sa mga barangay. Lalo na ngunya na masakit po ang panahon, talagang masakit ang panahon po, talagang medyo igwa kita din diferensya pagabot po tabi digdi. May diferensya po tabi pagabot digdi. Ang saro digdi, posibleng magdakol yung kaso nin harabasan. Yun na nga ni yan, hold up is pangaabas bagayan. Yugon mo yan, ang masakit pa ta, nag-arise crime pa duman sa Laog Darwin. Kusong sabihin, bako sana po tabi tulo katawo, baka may lookout pa. Tunay po tabi natakot piglagadi po tabi, aram kantag sa diri, kundi day man mababa, tabay badil nga ni. Siyempre mananaraka na sana, bayain na yan. Tapos, mantang kukuanin da po tabi sa kwarta, pinaghahanap sa kwarta kung sa'y nakakaag, nagkakaon pa nin ice cream ta, igwa manin, actually ta nagbabakal man ako duman, mga sadiring tawong ko pa igwa talagang bugtakan nin ice cream duman sa kwan lang, sa Laog kay ito. Yung mo yan nag-ice cream pa, nagkaon pang ice cream duman sa Laog Darwin. Yung hold upper, ang sabi kang PNP, igwasin danin 5 minutes response. Pero iyan po tabi, kung na 5 minute response, madial kang 911. Tapos within 5 minutes. Tadyan sa barangay mi, ang posible po tabi, taarariniman sa na dyan, ang barangay kan Baskaran. Igwa po tabi dyanin PNP, personnel. Igwa dyanin PNP personnel dyan sa Baskaran. Yung mobile group, yaon po tabi ang kampo, or Villa Hermosa, kataning kan barangay mi, iyo po tabi ang kampo man kan military. Pero ang kadaklan talaga kayan, yung PNP, tan militar, kung maduman mo yan, siyempre tao yan yung asistensya. Kundi, paano yan? Kundi, ang importante,
siguro duman sa mga halimbawa sa magtaraning, halimbawa may tindahan, o kaya dahil po tabi, tabako lang po tabi ini posibleng tindahan ng target kung mahiling kang may kwarta, sa bagay, ang may mga kwarta bagamon yan, actually, dahil naman nagpapakaturog ng kwarta sa harong, halimbawa may kwarta kang 20,000, o may 10,000 ka, dahil ka naman magbubugtak diyan sa harong mo, delikado na ba yan, kwarta yan? Siyempre, bubugtak mo sa bangko. Mabangko ka po tabi, duman masig. Masig po tabi. Dahil mo pwedeng itao mo sa ATM. Pag tinaw mo sa ATM, pwede kang mag-report po tabi sa polis. Ba? Pwede kang mag-report sa polis na one. So, madali po tabi na mamonitor yan. Kaya bagay iwan sinasabi ko sa indo po, dapat tabi, gabos kita diyan sa barangay, aram ta po ang dapat na apudan. Dapat po tabi, aram ta ang dapat na apudan ta. Tangani po tabi na, ano yan, makaskas yung responde. Na maski anong gibuhon kang pulis, maski po tabi within 1 minute magresponde iyan, kung dahil man kita taratao mag-upload sa PNP, dahil po tabi kita taratao mag-upload sa PNP, useless. Useless po tabi kung dahil kita tatao mag-upload sa PNP. Iyan. Kaya baga, importantihon iyan na dapat niya to natandaan. 9/11. Taan mga barangay kapitan, actually, igwa na kayan, makaskas nga ni ang responde. Tano pa man ang gigibuhong kon, tapos ma-investigar kita. Yugon mo yan, kung napasala, di bali na kwarta, ang kwarta baga, madali man sanaya na bawion. Halimbawa, 50,000. May negosyante ka. Madali man sana yan po tabi actually bawion pag may negosyo ka Kung arog sa tuya na naglalaom lang kita po tabi sa sweldo mapagal yan bawion basta-basta. Mapagal yan bawion basta-basta. Pero po kung talagang nagkukuhan kita, kung nagdinegosyo kita, pasil yan bawion. Kaya lang, yugon mo yan kung napasala, so maringan ita, nagpasiguro man. Kanahiling po, Desin da nag-suryaw. Nagkurukaturugan kayo, tapos, pig iling sana, maluwas ko na, binadil. Kaya lang, dahil man tinamaan. O di man na narakagiraray. Kaya ako ang advice ko sa mga negosyante po, sa mga negosyante, pag abot kan oras, alimbawa alas 5 din pagkahapon, di, may nagbabarakal pa man kayan. Sa oras na yan, dapat po, ang kwarta dyan sa laog kan kahanindo, dapat tura na yan dyan. Dapat tura na yan dyan po, tabi, ang sa laog kang kaha. Inahali na yan. Inahali na yan. Tapos, pasiguruhin nindo po, matitibay man pinag-adalan talaga yung may lagadi. Linagadi so bakal? Linagadi so bakal na nakakwando man nakalak na binugtakan kan binugtakan po tabi kay ning kandado o saka. Okay, baga minsan iyan na mga screen na yan, kung tutuyuhon talaga, pasil yan, madali. Kaya bagaan mga darakulang tindahan, ang ginagamit kayan, mga roll-up. Paano mo yan, kung di ka mag-asitilin, di yan, di mo mabubukasan, tas kandado na sa, minsan nasa luwas, kadako lang kandado. Ang kandado baga, di mo man yan malagadi basta-basta. Di mo yan malagadi basta-basta. Ang gigibuhon mo, kung arinso na tatakodan, iya po tabian, pwede mong alion. O alo yun iyan. Kaya baga minsan, mga roll-up na sana, ang ginagamit nata po
dipisil po tabi na dipisil po tabi na ano ba yan? Mahali. Kaya ang sinasabi ko sa inyo po tabi, dapat na maging kuwang kita. Dapat na pasiguro po tabi kita, tapos aramon ta po tabi yung sistema sa paghanap duman sa pulis. Di ba? Sa paghanap duman po sa pulis. 9/11. O dati bagadig di sa Legazpi may 9/11 kita. Pero local iyan, pero ngayon national na national na po 9/11. Okay? So sabi yan actually nakaulay ko kay ni si Ma'am Malo Kalubakib, si Colonel Malo Kalubakib, yung spokesperson ng PNP. Si spokesperson ng PNP tabi. Inida po ang bagong programa ni General Torre. Gabos gabos po tabi, pag nag-upload kang 9/11, may operator sa imong mahapot sa kung taga saan, sa inyong location. Tapos yung national na 9/11 ma-upload man sa 9/11 sa local, makaskason po tabi yan. Makaskas. Kaya lang ang problema bagata, halimbawa nga digdi sa Legazpi 9/11, ang pinakamadali po tabi na kuan, halimbawa nga nangyari duman sa may boundary kan Legazpi ma nito, ayon pinakarani Legazpi Manggiraray, anma duman na pulis, so ali diyan sa Taysan tor aman iba duman pag ali diyan sa Taysan di iton. Alo yun, maaloy pa day talaga 5 minute. Ang pinaka-importante po police visibility. Ayan, police visibility po. Kaya lang sa bagay minsan pagdakulon bagaan pulis mag-agay. Kuha ni diyang pig-aagihan ko. Atabon pa may pulis na mobile patrol. Tayo yan, dahil man dapat ang pulis, dapat bako lang po kita pirmi sa opisina. Diba? Bako lang po tabi pirmi kita sa opisina, dapat nagluluwas man kita Kapag pirmi kitang sa opisina, maabot ang punto na baka ako magparadara ko lang tulak nito dyan. Diba ka? Pirmi na ni Draculaon yan tulakan polis. Bata ko dyan, so PNP may fit na. May physical fitness na baga ko yan, so polis. Pag day ka po tabi nakalusot duman sa weight limit kan polis. Pag day ka po nakalusot duman sa weight limit, may problema ka. Day man yan pwedeng taigwanin patakaran yung PNP. Ang masusunod dyan yung regulasyon kang PNP. Within 1 year ata. 1 year na dahil mo nababa ang timbang mo, mapairarom ka sa physical fitness program. Tapos within 1 year na dahil po tabi mababaan sa imong timbang, tudas ka. Tatanggalong ka sa pwesto. Dahil naman yan ki Giorgio process nata. Paano po tabi magkakaigwan ng due process na may proseso yung kwan talaga. Tilawan ng kamunin pirayan 1 year. 1 year po tabi na ano yan? Tilawan kamunin 1 year na at least magkuan kamo. May balik sa timbang nindo. Taday man pwede ang pulis na matabaon ba? Day pwede ang pulis na pataba. Sige. Tapag mataba ang pulis, paano ka kayan makabukod? Maski nga kita baga, pag ako ang lawas ko mataba, maluya talaga ako magdalagan. Pero kung maniwang, tama lang yung lawas mo, makurkas-kas ka magdalagan. Diba? O nakakapiktar man talaga yan Saka. Orat yan po, pag urulayan tayo ni
duman sa pagbabalikan sa tuyang programa sa Sigpanduang Kabtang po, ining aliko puan sa tuyang pag-urulayan. Tatibad lamang mapakarahin na po tabi nita kadakla ng mga opisyal digdi sa Satuya, magin yung incoming mayor, may post naman sa incoming mayor na papakarayon da po tabi yung supply kang kuryente digdi sa Legazpi. O si Governor Noel Rosal, incoming governor, iyuman. Iyuman po. Baka lamang dahil na magpara puro palsok ang ilaw tano. Takasubago nga ni, nagpalsok baga kita naman, 5 minutes kayo dito. Baka lamang sa maabot dahil nakita nin brown out, dahil nakita magparapalsok po tabi nin kuryente. An importante po tabi, kasi pag wala nin kuryente, ang negosyo talaga apektado. Tapos mauyam ka. Mauyam ka kan sige na sa brown out diba? Sisiyan na gusto kan pirming palsok kan kuryente, aber daw. Diba? Anyway, 26 minutos makalampas alas 6. Idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. Bright dark blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to,
Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita ni 36 minutos. Makalihis an alas 6 ni pagkaaga. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Ngunyan na pagka-aldaw na ini nin Sabado. Medyo madumlum sa tuyang panahon. Pero kasuod grabe so kwanta no? So, init. Grabe so init. Bata makulugon so sa mingkil ko kaswapon. Nadali ako duman sa kwan pagbiahita no. Akan pagbiahita na nausngag kita sa pier. Nadali so kukuko di bale. At least kaipuhan na kwan. Kaipuhan po na igwanin ano ba yun? Anti-tetanus. Okay? Anyway, ano pa po ang sa tuya ng mga bareta ngunyan? Sarong simana na sa nampalan, sarong simana na sa na maturukaw na po. Sa Lunes, sa Lunes 23 pa lang, otro Lunes maturukaw na alas 12 po, may mga bagong sets na kita. Yugon mo yan. Bata may issue sa 6th district Bagacan Manila ang kaso ni Oy duman sa Comelec tabi 2nd division yun po na yung ano yan yung bako na po tabi tunay na Pilipino bako tunay na Pilipino si Oy ngunyan yung desisyon kang Comelec medyo magabat. Inali si Oy, dinisqualify kan 2nd division. Pero ang nagtukaw so pierde. Si Abante. Si Abante baga so nailing nino sa impeachment ay so sa Quadcom. Iyo ang ikinaagpo tabi. Kaya lang sabi kan Comelec di pa man pwede na magtukaw si Abante, kundi pwede pang magtukaw so nanggana. Tas 2nd division pa sa na ito, tapos igwa pa nin legal remedy. Ano ang legal remedy? Duman sa Comelec and Bank. Comelec and Bank. Kuning kaso,
paboran kan Comelec and Bank, igwa pa man kita kan Supreme Court. Supreme Court. Tabi, ang pwedeng, at kasi, ang argumento po tabi digdi is, kung from the very beginning po, disqualified ka, tama naman yung desisyon kan Comelec. Pag-submit mo po tabi kan Certificate of Candidacy, yung COC mo is null and void. Void ab initio. Kumbaga, not valid from the very beginning. Yan ang gustong sabi yung kaan. May pwedeng akseptaron kan Comelec. Disqualified ka. Gustong sabihin, day siyang kalaban. Siya so, second highest vote, day siyang kalaban po tabi. So, therefore, kung yung Certificate of Candidacy po tabi ni Oy, void from the very beginning, void ab initio, so therefore, talagang yung second highest vote, yun matukaw. O tayo ko na din president magakaan, may president magakayan, sa kaso ni Geraldine Rosal versus Comelec, tapos versus Attorney Pido Garbin, iyo Ligaspi. Nanggana po si Mayura Kaito sa eleksyon in 550 votes gari dito kontra kay Attorney Pido Garbin, Congressman Pido Garbin, kanako Bicol. Ngunyan, nagruling yung Supreme Court 7 months before election, nagruling yung Supreme Court na si Mayura G. Rosal disqualified. Kasi yaon siya dumankan so kwarta po tabi na naonin kwarta so city government, election period na, election spending ban. Gustong sabihin, yung Certificate of Candidacy ni Mayura G. Rosal void ab initio, void from the very beginning. Iyan yung argumento kan Supreme Court void from the very beginning. So therefore, wara nin Geraldine Rosal na kandidato kan eleksyon. So therefore, the second highest vote, which is Attorney Pido Garbin, iyon nagkantukaw bilang mayor kan Ligaspi. Iyon yan baga po tabi. Sinusugan sa naman ito po tabi kan Comelec yung desisyon sa Rosal versus Garbin tabi. Kaya yun ang nangyari ngunyan kaya Abante. Kaya Abante, yun ang nangyari ngunyan. Second highest vote. Iyo, the second highest vote mo tabi, iyo ang matukaw. Pero sabi nga ni po tabi, naka-depende naman yan duman sa ano ba yon, magiging legal remedy ni Oy. Pag day siya nabaliktad, siya bantan mo atukaw. Tabi sa Kamara de Representantes, diba? Kaya iyan po ang issue ngunyan. So ano pa man po tabi, iyan opinion legal. Di naman pwedeng contestaron ang opinion legal because legal opinion yan with authority, diba? With authority. Kaya baga so pagtukaw po tabi di naging yung Court of Appeals, yung decision man po tabi digdika sa ombudsman taduang kaso bagay ito, dapat supposed to be dapat matukaw giraray si Mayor G 9 months na sana binaba, so 1 year 9 months na sana di po man nangyayari ta kasi so candidacy ni Mayor G. Rosal Kaito dinisqualified kang Comelec because sa Supreme Court ruling. Yan, iyo po yan issue kaya dahil nabagang re-revoke dahil nang re-revoke po tabi. So ngunyan dahil naman ki legal impediment gayod na pwede. Kaya baga si Governor Noel Rosal maski na nga ni po tabi kan na disqualified din kan 2022 to 2025, iyo man sana po tabi ito ang disqualification niya.
sa kaso sa ombudsman, imbes na perpetual disqualification po tabi, ibinaba sa 1 year na suspension. Ibinaba sa 1 year na suspension, di tapos na. Kaya ngunya na pizza 30 ang gobernador ta si incoming governor Noel Rosal po tabi. Diba? Incoming governor Noel Rosal po ang gobernador Kadalbay. Ang mayor naman kan Legazpi si incoming mayor Hisham Ismail. Ngunyan pag-urulayan ta na ining mapadapit sa ko. Actually yung Ako Bicol baga sa totoo lang nagpara tabang do iyan kwarta bagayan kan tao because bako naman dyan sa Ako Bicol talaga sindasyon nag-import tangani po tabi na matawanan mga substations na bago. Duman sa post ni incoming mayor Hisham Ismail igwanin ibubugtak ang substation dyan parte sa may bangkiruhan gayod yung ko kaya mapapakarhay. So digdian Legazpi kung igwa kita nin mga reklamo sa kuryente o bakit ninin ang pigahalata na solusyon, no? Para po ma-solusyonan ining sigam brownout. Pandua, si Gob Noel Rosal, taaram-taman sa nabagayan, kung bako kay Gob Noel Rosal, iyan ang totoo naman dyan, ka nagtukaw na 5 bulan na gobernador yan, iyan rason baga po tabi ko nata nabawi kan aliko so Rinda, duman sa San Miguel, because of Governor Noel Rosal. So, ang purpose niya, tabi, ang inuton, so kuryente man talagang silberan. So, alang kawantang pigbabayadan, nagababa na sana. O mala nga ni, sabi ko sa indo, ako ka ito, ang pinakababa kong konsumo sa kuryente, 1,000 eh. Pag summer, nag-abot po tabi sa 1,500 to 1,700. Dito lang po nakabugtak dyan appliances ko. Nagtitipid pa nga ni ako. Pero ngunyan, ang pinaka-alangkaw po tabi is 500 eh. 500 so nganyan nga naglangkaw baga. Sabi ko baka mga 700 ang sa kuyang konsumo to naglangkaw. Ikan umidabot sa kuya so bill 485 guide ito. Di ba? Dakula o na bagay. Kaya lang ang dapat susolusyonan ngunyan ining so sige ang brownout. Iyan ang dapat na solusyonan yung sige po ang brownout. Sige na sana ang brownout. Sige sa brownout eh. Kaya dahil niya kitang asinsuhan, sige sa brownout. Sa kabaga. Kaya daragiton bagang tao. Dahil man pwedeng ibasol yan sa nakatukaw sa mayor, sa gobernador. Kasi bako man so public official kanan may sala. Ang may problema dyan talaga yung aliko. Pero ginigib naman kan aliko yung makakaya ata ninda eh. Diba? Ginigibo naman kan aliko yung makakaya ninda, tangan ipo tabi na masolusyonan ining pagpra-brown out. O talagang kaipuhan ta po tabi ngunyan. Kaipuhan ta ngunyan yung marhen na klase ning kuryente why nata nata po naapekturan talaga yung mga business, mga negosyo, anapektado. Kaya yung mga opisyal ano man po yung pagkakaibakan sa indang, ano ba yun? Political affiliation, magkairiwal man sinda sa politika, pero pag-abot po tabi sa objective na ikakarahay po tabi kad mga negosyo, tapos nyato, the same po ang sa indang objective. Na mapakarahay po tabi ining mapakarahay po tabi ining supply kan kuryente niya to digdi sa panibuta. Di magayon baga pagsiring ka magayon pagsiring ka yan talaga.
So anyway, alatunta na sana yan ta sa susunod na semana, otro semana, iyon na po tabi an pagpuon. Pagpuon ko kanda ipa nagka-resolveran ta. Tapos so kwari alat-alato nito po tabi, talagang may mga pagbabago diyan. May mga pagbabago diyan. Pati na sa mga siyempre sa mga nagbabantay ta minsan baga po tabi yung mga nagbabantay iyo ano ba yun? Labi-labi. So kaya ito nga po ang nagdirilin siya kaya baga diiton kaya baga nauyam kayo si Governor Bongkaw nauyam ta natangaya ta diiton ganyan naglalaog sa kwari tinaranggal baga po tabi so 150 na mga Green Guardians taranggalon nagturul-tul baga tinaranggal po tabi kaya nagturul-tul so mga bagong niya nagturul-tul kaya nagbalik so income kan Kapitolyo so income kan Kapitolyo nagbaralik di ba mataram naman kamukaan may mga maluwas naman yan pagtukaw ni Gob may maluwas naman kaan alang kaon na ngayon naman ang baybay igwa na naman niya kidilin siya inata nata po kamu dai. Yan na po, kamu dai. Ang issue niyan po is kung papaano po tabi mailalaog sa kabankan gobyerno yung income sa resources po na nakukuha niya to digdi sa palibot. Yung man sana yan. Kung papaano maglalaog sa gobyerno. Pandua, yung daiman po naaabuso po tabi yung palibota. Din pantulo, yung ining mga quarry trucks na ini na darakulaon magkawarra ini. Ba? Magkawarra ini. And remember po na kuan, yung baybay tabaga digdi, pinagdidilin siya nini sa ibang lugar dakulong digdi po. Alam mo yung baybay digdi dinadara sa Cebu, sa Mindanao, kung sayin po tabi yan dinadara. Yan ang pinakamagayon na baybay digdi. Iniyaon sa to. Ano ba nga ni kayan? International pa gayon. Ba? International pa po tabi. Kaya ngunyan, mababantayan na ninusto. Kung legal ka mo, sige. Kung legal ang permit nindo, sige. Pag illegal ka mo, pundo, may paglalagyan tayo. May nailing naman nga akong post. May nailing akong post. Yaon naman nga so picking resibo nata. Nata po na nakwan ba? Iman na. An nakasuan ba kasi ibo bako man si dahil man kiaram sa gobernador. Diba? Sa picking resibo bako si Ibon kinasuan kan NBI. Diba ko man si gobernador tada imanin pagkaaram talaga duman Hige. Oy, kulibat ko palaan ta speaking of karne, maray na agatabi pading dante ha. Maray ini si pading dante ngon yan sa maray si pading dante ta kuan ano ba yon? May pagmakulog ini sa tao parabakal sa mga parabakal 380 lang yung presyo kang karne niya barato dyan sa iba dyan nga ni sa one time nagapot ako dyan sa bigaa duman baga sa may ampangan kan simbahan one time pauli ako kay to Domingo nagapot ako may karning kuan sabi ko gura ano ang kilo 420 420 nga tabi sir sabi ko dain taduman na lang ako sa barangay Mita 400 so suto lang pigali pa 420 o magdigdi ka sa Arimbay
Araniyon man sana yan, para mabalyo kang tulay, arimbay na eh. O, digdi sa arimbay, kipadingdan ti 380 ang karne. Day pang kuan. Day pa nagpapabakal kan prosen. O, tandaan nito, sa mga prosen, day ko man sinasabi na ining mga prosen meat, bako ini kuan. Salbado man po tabi ini, tabako man ini, day man ini makakalaog po tabi digdi sa tuya. Day ni makakalaog sa tuya kun day minagi sa tamang inspection po tabi kan DA, Department of Agriculture. Maray iyan, day man ki problema yan. Kaya lang, iyan na prosen, kung pirang bulan na yan po tabi na in-stock, na preser. Kaya ni prosen. Kinatayan din ano na, tapos pigpapabakal sa tuya. Pigtugutan niyang kang gobyerno because kinukulang nga kita nin supply kan baboy, kan orig. Kinukulang kita nin supply, kaya pigtugutan niyang kang gobyerno ngunyan ay pagpabakal. Kaya lang, mas maray man talaga suklasi kang kanidigdi sa tuya eh. Anya on dyan, kadaklan, matabaon eh. Matabaon po tabi yung prosin eh. Ilingon mo. Kung ikukumparar ta po tabi kan sudigdi, sabi kan amigo ko, day ko ngaya masabawan. Pag prosin kaya, day ko masabawan. Diba? Day ko nga pwedeng masabawan ang prosin. Yung presko sa ngaya presko. Ibaga, presko. Iyo po yan. Diyan kipadingdante, solve ka mo ta, presko talaga diyan. Abo, di naman diyan nagpatinda kang prosin eh. Diyan na ka mo, magkuhan. Digdi man sana yan sa arimbay. Diba? Arimbay man sana. Tapos, may pagapulan kita sa mga parakarnima na kung pwede, day manindo, bataan pag mauragan chopper. So, nagcha-chop. Kabangang kilo na sana yung binakal kang tao, ginulpi pa pagbugta kikito lang. O aliyo na nindo anto lang, anto lang bagakaan, o yan nasa laog. Kung susumahon nindo, dahil man masarong kiloan. Sabi kan amigo ko, sa presyong 400, pira ito, 68 pesos gay dito, so, nahaliin to lang. Ihali yan, so, may bula-bula ba yan? O dakulaon yan. Tapos, iyan naman sa digdi sa pagbugtak ang pork chop, iali yan so gilid, irali na niya sisap-sapanan. Ano iba dai? Tapos ang gibonin do pag mabakal ka mo, halimbawa nga babakal na tabi sa 1 kilo, ang chopper kan titira yan ning kuan mga 700 grams na estimate din da yan, mga 700 grams na pang 1 kilo. Tapos sige ang purot ka duman sa mga lanit-lanit na kuan, sige ang purot. O kung para bakal ka, o tama na yan. Pero yan, 700 grams, tama na yan. Iyo? Tama na yan. Natangay at taday mo. Pigparabugtakan mo kan mato lang tapos, ano ba kaya? To lang ang pigpupurot eh. To lang tapos, taba, lanit-lanit. 300 grams. O lugi ka na. Luging-lugi ka na baga pagsiringkaan. O kaya iyan ang sistema ngunyan, ang darayaan. O bataan ay alang kawo ng presyo. Kawawa naman yung mga konsumidorista eh. Yung mga konsumidorista makairak. Sige. Anyway po. 2 minutos na sa ini antes mag alas 7 po, tabi, nin pagkaaga. Maparam na ako digdi sa programa. Oro at yan po, ang DWRL Baritara City, ha?